się Andrzej Buzyński, pracuję w Teleperformance Warszawa w Polsce. Może niektórzy z Was kojarzą mnie przed jakiegoś czasu z konkursu fotograficznego, który miał miejsce. Dzisiaj chciałbym zaprezentować moją drugą pasję, jest nią muzyka, a dokładnie gra na gitarze. Więc mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam się to spodoba. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.